Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Yang saya hormati dan saya muliakan, alena to malebbita Bapak Insinyur Haji Sudirman Meru selaku anggota DPRD Kabupaten Wajo. Yang saya hormati dan saya muliakan Ibu Lurah Lelong, ya, Lelong. Yang saya hormati dan saya muliakan seluruh tamu undangan, para jamaah, tokoh masyarakat, tokoh agama, ibu-ibu majelis taklim yang saya tidak bisa sebutkan satu per satu. Kemudian terkhusus kepada panitia pelaksana peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini adalah peringatan Maulid, bukan perayaan. Jadi merayakan itu dengan memperingati berbeda. Kemudian maulid ini, yaitu maulid e tania syariat, hanya syiar Islam. Jadi engka kamma tau makkeda maulid ini termasuk bid'ah karena sitongenna nanggai makkeda ini adalah satu hukum, padahal ini adalah syiar Islam. Yasengnge syiar itu metode untuk menyebarkan agama. Jadi alat untuk digunakan sebagai media untuk berdakwah, mengembangkan agama. Mega rupanna mameraja termasuk syiar Islam. Iye berdasarkan pendapatna tau panritata, dua tellu tau panrita bahasi masalah maulid, itu pasti berbeda pendapat. Jadi de memang tona siddi pahang tu tauwe dalam masalah ini. Makanya, ya kota makuani ro pendapat e, silahkan ambil yang kita yakini. Tapi aja dipasala narekko pendapat e tania iyaro ipakewe napake tau. Jadi penting usampaikangi makkeda, iyatu okko agamata, segala sesuatu yang berkaitan masalah hukum pasti ada khilafiyah ri lalenna. Jadi malappami atie tarimai. Namoje tu penjelasan-penjelasan agamae, engka to bicara hakikiwi, engka to bicara lahir. Engka ciddi haddese'na Nabitta, makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan ini adalah hadis muttafaqun alaih, disepakati para ulama kesahihannya, iyatu bolae engkae asu ku tilalenna, maka malaikat tidak akan datang ke tempat itu. Jadi, de natama malaikat okko siddie bola narekko engka asu ko tu. Tapi aja tasala paham, makkeda manyameng tu pekko mappiara asu tauwe, de na namate, pak de nadeppe malakul maut. De nako. Maksudnya di situ adalah malaikat rahmat, dan itu hadis sahih. Cuma iyaro tau panritata dua appahangeng. Makkedai dimaknai rumah, tania bola yonroi. Apa iya kongka asu na de na memang deppi malaikae, bagaimana dengan Ashabul Kahfi? Engka asunna ulama yang ditidurkan di dalam goa. Asunna yang bernama Kitmir, itu pendamping ulama, dan ini anjing dijanji akan masuk ke dalam surga. Jadi engka tu asu tama surga, namanya Kitmir, anjingnya Ashabul Kahfi. Jadi makanya iyaro asue ko makkeda tau panritae istilahnya napahami makkeda de naddeppi malaikae, kenapa ini justru dijamin? Berarti iya namassu'e bola, tania bola yonroie, tapi qalbu manusia. Atie. Yasengnge asu sipa'na. Jadi narekko engka sipa'na asu ki lalenna atie, maka rahmat Allah tidak akan pernah datang. Jadi tania iyatu bola yonroi. Apa bolana tau mateppe'e atinna. Asu, anjing yang dimaksud di situ adalah sifatnya. Kega, iyatu sipa'na asue macecceng. Macecceng. Yang kedua, nafsunya tinggi, tidak terkendali. Annigi-nigi panrei, ero pitu lao. Makitu. Namo tania punnana ko iyaro panrei, dia lari ke situ. Makanya, jangan diambil sifat itu. Ya nengka iyaro sifat ku ilalenna aleta maddibola ku ilalenna atie, maka jangan harap berkah Allah akan masuk, termasuk ilmu-ilmu Islam itu susah. Marejji tu tama. Jadi, makkitu sitongenna ko melo bicara hakiki. Iyanatu ampai tau panritae, tassiddie dallele, tassiddie haddese, itu kadangkala diberikan sampai 10 pemaknaan. Maega maknana, dari situlah ilmu muncul. Iyanatu ampai, guru moki matteru, angkalinga moki carama matteru, ya nengka si maulid, kita datang ke situ mendengarkan dakwah. Magai, nasaba di situ akan ada penambahan ilmu. Sebab iyatu paddissengengnge pokok. Pada mui masalae, Pak, makkeda haddesa sibawa sunnah itu beda. Hadis itu adalah khabar, berita. Sedangkan sunnah adalah segala sesuatu atau hadis yang ada bobot hukumnya. Itulah dikatakan dengan sunnah. Nah, makanya, iyatu ulu'na Nabitta, gondrong cedde, sampogeno istilahnya, itu adalah hadis. Ulama hadis tidak memasukkan sebagai sunnah. Karena sunnah itu adalah yang ada nilai ibadah di dalamnya. Ya, ku paribadinna Nabitta berupa bentuk tubuhnya, itu bukan masuk pada sunnah, tapi dia dikatakan hadis. Magai tidak ada bobot hukumnya. Makkiro sitongenna. Makanya iyatu ampai Nabitta kulitnya putih, de nawedding to makkeda iya nengka tau mabolong olina, dia bukan pengikut sunnah Nabi. Nah, itu jadi masalah. Karena itu pribadi. Engka to tu sunnah haddesana Nabitta, makanya saya kemarin sampaikan, engka yaseng hadis kauli, engka yaseng hadis fi'li, engka yaseng hadis takriri. Engka aga-aga nammakkorami Nabitta. Engka to aga-aga napau Nabitta, tapi de najamai. Ke yaseng napau Nabitta de najamai, tata cara sholatnya wanita. De tu najamai Nabitta sempajanna makkunrai. Nasaba magai? Karena alena aroane. Kan makkomi tu. Jadi, engka to yaseng hadis fi'li, perbuatan, najama memang to Nabitta. Cuma ya ko meloki maccuri tongengi, itu luar biasa. De pagaga tau ulle runtuk makkeda iya tauwe betul-betul sama dengan apa yang dilakukan oleh Rasulullah. Yang mendekati ke situ banyak ulama kita. Iya, manre tellu jari napake. Kemudian makan di waktu dia lapar, berhenti makan sebelum kenyang. Nabi lebih banyak berpuasa. Sabbara Nabitta. Engkai pole maddakwah, narewe lao bolana namatinro benena. De naseddingi makkatto-katto, matinro bangi Nabitta ku yolona pintunna. Malam Jumat Rasulullah di tengah malam itu datang ke pekuburan Baqi. Loki buru'e massiara kuburu, meloki subuh narewe. Iya. Salat malamnya Rasulullah sirakang tellu surah nabaca, enneng geso lebbi nabaca sirakang. Iya, dan itu biasa sholat sampai 8 jam. Dalam setiap malam Nabi membaca surah Yasin, Ar-Rahman, Al-Waqiah dengan Suratul Mulk dengan Iza, Al-Waqiah dengan Ar-Rahman. Kemudian Ad-Dukhan. Nabi baca itu. Yoku idi wenni Jumami dibaca Yasin. Engka si tau pole nasa Yasin dibaca malam Jumat. Bid'ah. Paja topa. Pak, itu kumi pasalamana ngagagai, Pak, de tu gai dijama. Magai, padahal sebenarnya diperintahkan adalah perbanyak amalia. Pegaiwi amala. Tapi engka pasenna gurutta. Iya tau mega bid'ae, mabelai pole akaramakeng. Wasiatna gurutta. Iya nengka tau mega bid'ah, cedde-cedde bid'ah, cedde-cedde bid'ah, berarti itu teh tidak mampu mendapatkan karamah. Iyanatu ampai gurutta, para ulama-ulama kita di Sengkang ini, de' engka kena ketangkalingi makkeda bid'ah. Itu tidak. Aga barakka'na? Barakka'na de' nakkeda bid'ah, ternyata memang di situ banyak amaliyah yang diajarkan. Tapannennungeng iyaro, sikkiri tapannennungeng. Pa eko meki tu maccuri tongi Nabitta, sempajang sunna duha bawang. Puraki massempajang subuh jolo, sambil sebelumnya. Sholat sunnah sebelum subuh, massempajang sunnah ki yolona subuh, ko purai pas subuh tauwe, tajamai dua rakang. Ko meloki matanre ladde appalanna menurut dalam kitab Hasinatul Asrar, paling besar pahalanya Alam Nasyrah dibaca, asenna? Qul ya ayyuhal kafirun pada rakaat pertama tiga kali, Al-Ikhlas tiga kali pada rakaat kedua. Ko meki matanre appalanna. Maka tanrena appalanna. Dalam satu riwayat dikatakan, siapa yang sholat sunat subuh di rakaat pertama, dia baca Al-Kafirun tiga kali sesudah Fatihah. Rakaat kedua surah Al-Ikhlas tiga kali sesudah Fatihah, padai ko massidekkai ulaweng pada rajanna lino. Itu dalam riwayat. Walaupun ini dianggap hadis dhaif, tapi dalam Fadailul Amal itu dipakai ulama. Kemudian, ko pura iyaro, massempajang subuhki, puraki massempajang subuh, duduk berzikir. Magi sempajang subuh e na nisuroki monro massikkiri. Di situ rangkaiannya banyak, engka sedekah subuh. Biasanya passidekka subuh, massidekka di wettu subuh e. Usahakan sebelum masuk sholat subuh, sedekah memang ki. Akki dua memenni passidekka koro, magai. Imamun Nawawi mengatakan, Imam Nawawi, penulis kitab Al-Azkar Ad-Dimasyqi itu mengatakan bahwa siapa yang bersedekah subuh 40 subuh istiqamah, 40 subuh tuli massidekka, maka orang itu bisa meminta kepada Allah dan doanya akan mustajab. Nah, iyatu ampai passidekka, aja mona mega. Namo 2000 mi, yang penting rutin setiap subuh kita istiqamah. Dan setelah cukup 40 subuh, wedding ipake iyatu untuk millau doang ri Puang Allah Ta'ala. Magai, ternyata orang yang sedekah subuh 40 subuh itu bisa dibukakan pintu langit kepadanya. Barakatnya itu. Makanya istimewa, magi na istimewa sedekah subuh e. Onronna malaika e no. Apa iyatu malaika e melo e jaga ko essoi, no yo ko tu ko wenni, ko subui. Iyatu ampai manu e ko tette 4 moni ni, apa naitai malaika e no. Karena ayam bisa melihat malaikat. Iyanatu nakkeda Nabitta, ketika ayam berkokok itu melihat malaikat. Kalau anjing menggonggong itu biasanya melihat jin. Makanya ko laloki nabokka sui berarti setan tu naita. Aja mo tersinggung, ah. Makanya, iyatu ampai barakka'na subuh e, kita bangun awal, masijaki moto, nappa beribadah, itu khusus. Itu tempat yang paling bagus. Magai disaksikan dua shift malaikat. Apa malaikat yang jaga malam, depa narewa. Depa nenre ko lagi, engka mopi. Malaikat yang jaga di siang hari sudah turun. Jadi ketemulah dua shift malaikat. Pada ko Pertamina, petugas wennie engka mopi, tamani petugas essoe. Ketemulah di situ. Kenapa dikatakan sholat subuh itu disaksikan oleh para malaikat? Sempajang subuh nasaksikan malaikat. Padahal degaga sempajang de nasaksikan di malaikat. Cuma sholat subuh ada dua shift malaikat yang ketemu. Pak, itu malaikat yang makai itu, Bu. Namoto ko tu lapalanna Quran yang ketua malaikat. Namanya khadam. Isengnge khadam. Biasanya khadam penjaga lafaz Al-Quran. Alif itu ada khadamnya, ba itu ada khadamnya, tha itu ada khadamnya. Makanya Nabi mengatakan, surah Al-Ikhlas ketika turun, saya melihat ribuan malaikat yang mengantar. Iyanatu ampai Nabitta makkada, siapa yang membaca surah Al-Ikhlas satu kali sama dengan sepertiga Al-Quran. Menurut ulama hikmah, Iyana massu'e iyaro sepertiga Al-Quran, bukan pahalanya, tapi khadam yang ada dalam surah Al-Ikhlas itu menyamai sepertiga khadam yang ada di dalam Al-Quran. Iyanatu ampai mulia sekali orang yang membaca surah Al-Ikhlas. Nassabari engka sahabatna Nabitta yang bernama Muawiyah meninggal, matei, yassempajangeng 70.000 malaeka no massempajangeng wettunna mate. Sampai-sampai Nabi kaget. De' toga namelo kama lino. Magi matanna essoe na engka bammani mallibu dega cahayana. Aga naseng Nabitta napodangi malaikat Jibril, "Ya Jibril, apa yang terjadi hari ini?" Aga naseng malaikat Jibril, "Sahabatmu Muawiyah telah wafat dan 70.000 malaikat turun dari langit untuk mensolati." Tasseleng Nabitta. Aga mana keistimewaanna ya sahabatku? Magi nengka mana 70.000 malaikat no massempajangeng? Kemudian Nabi bertanya, ternyata jawabannya adalah dia tertulis di hadapan Allah, di sisi Allah, sebagai orang yang ahli membaca surah Al-Ikhlas. Natanai benena, "Akkasiaga memangngi nabaca Qul Huwallahu lakkai?" Aga naseng, "1000 kali di siang hari, 1000 kali di malam hari." Jaji akka 2000 nabaca Qul Huwallahu siesso siwenni. Akkasiaga ini? Hah? Idi mani bawang. Yang penting tabacai. Tabacai. Perbanyak membaca surah Al-Ikhlas. Saya kadang meneteskan air mata itu karena surah ini. Magai? Saya tidak lihat dari pendeknya, tapi saya meyakini begini. Onro tanrena pammasena Puang Allah Ta'ala. Bacaan yang sependek ini, Allah berikan jaminan keselamatan. Bayangkan, iyanatu ampai makkedaka, Pak Bu, tau cilaka tongeng iko de tasalama. Makko mani batena Puang melo passalamaki. Makko mani batena Nabitta melo passalamaki. Nigi-nigi tau massempajang sunna yolona subuh, dua rakang, rakaatanil fajri khairum minad dunya wa ma fiha, masero lebbi naiya lino lolo lise. Nigi-nigi baca Allahumma ajirni minan nar salasa marrat, itutukengi pintunna neraka. Siapa yang sholat berjamaah tepat waktu, maka Allah akan menjaminnya masuk ke dalam surga. Engka manenni jaminangnge. Siapa yang membaca Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi, faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Akkacica sokossoi, akkacica kowenni, namate iya tu essoe, ijamingi sa suruga. Yako nabaca kacica kowenni namate tu wenni, ijamingi sa suruga. Kenri melo mate, ko de nasso na wenni mate. Makanya hafal itu. Magampang ladde. Iyanatu nakkeda Nabitta, "Allahumma ajirni minan nar," natutu pintunna neraka. Engka ga to tama ko tattutu pintunna neraka. Ya, maka gampang je, Pak. Magampang. Cuma deni nakkeda haddesa e langsung tama, de. Makkedami ijami tama suruga. Engka marimunri tama, engka to masija-sija. Engka to jalan tol nola. Dena antri tama suruga. Pada ko lai mappasa na dena so pasa. Ese lo pasa ko dena pasa. Namo meki lari. Meki tama pole alau, tama pole orai, tama pole manorang ini meni bawang. Meki bawa gaga dena tappangala. Kega? Ri sesena tau nullewe mpale'i deceng tau mappejae lokko ri alena. Yako engka tau mappeja lokko idi, masekke te bassaki. Macai napaujaki tauwe, lo doangengngi madeceng. Makkomi. Aja takkeda ko masekke te pada-pada makkaperrangengngi baranna cau. Yang kedua, oto ko makkasiwiang ri wettu mamana-mana tinrona tau. Di saat orang tidur, bangunlah sholat. Itu orang khusus. Kemudian yang ketiga, wajareng inreng atau makkinreng aja umpodang. Bali bolata maccicil motoro ini paleppai. Ya, kan ya? Itulah orang yang masuk surga tanpa istilahnya dena tajeng, alena mani kega meno lattama. Jadi engka tu jalan cepat, jalan poros masuk surga. Engka to ya tappangala-ngala, tajeng jolo, dibersihkan dulu. Dan ingat, Nabi yang pertama masuk ke dalam surga. Dia yang menarik kuncinya surga. Dia yang menarik tali pintu surga. Itu atas izin Allah. Tapi ingat, beliau juga yang terakhir masuk surga. Dia yang pertama masuk membuka surga. Tapi dia juga yang paling terakhir masuk. Kenapa? Mallau lisu lo malai umma'na iyaro napaccingi, napaccingi nalengi syafaat, nappa napatama. Tama maneng pi umma'na Nabitta ko suruga, nappa tennang Nabitta. Tu barakka. Jadi, ondiana tu ampai, Pak, Bu, tapi gaiwi salawatta, nasaba iya tau megai salawatna, itulah orang yang paling dekat dengan Rasulullah. Tania tau megai sempajanna, kega pale tau megai salawatna. Cuma engkami okko haddesa e, sahabat e makkutana, "Ya Rasulullah, meloka sibawai di okki lalenna suruga." Makkedai Nabitta, "Illauno, aga milauno apa?" Makkeda, "Meloka sibawa ki di lalenna suruga." Makkeda Nabitta, "Aja na iyaro, illau ileangnge." Naseng, "De, iyamiro, meloka sibawai di okki lalenna suruga." Makkeda Nabitta, "Minta yang lain." Naseng, "De, iyamiro millau, meloka sibawai di okki lalenna suruga." Kemudian Nabi mengatakan, "Iya pekko makkitu meloko sibawai okki lalenna suruga, willau tu okko iko. Bantuka dengan banyak bersujud kepada Allah." Pegai maksudna kega? Tania sempajang parellu na masuk karena banyak bersujud. Nasaba iya sempajang parellu terbatas jumlahnya, hanya 17 rakaat. Dena wedding ditambai. Berarti iya namassu'e pegaiwi sempajang sunnah. Engka yaseng sempajang sunnah jenne, engka sempajang sunnah tahiyatul masjid, engka sempajang sunnah toba, engka sempajang sunnah mutlak, iya na dena terbatas. Iyanatu ampai engka tau panrita, engka yaseng sempajang sunnah malam Lailatul Qadar. Jadi, pigau biasa tassiratu rakanna. Magai nakkoro, Pak, Bu? Nasaba sitongenna iyatu adalah sholat sunnah mutlak. Yasengnge sempajang sunnah mutlak, sempajang sunnah mappakacawe ale lao ri Puang Allah Ta'ala. Nabi banyak sekali sholatnya, tapi ingat, sempajanna Nabitta, de nakkeda ko tahajudna rua rakanna, tapi maitta. Bayangkan genna siraka tellu surah. Enna geso sera lampa. Sampai siraka ro. Tapi idi pui ma ko massempajang sunna ki aja nakkoro. Padde tu lampu e. Ya, ndak usah. Iyanatu nakkeda Nabitta ko massempajang parelluki dalam jadi imam, paponco-poncoki. De nakkeda palessi, makkedai paponco-poncoki. Iyana malampe ladde baca. Apalagi ko engka anak terri, aja nappa lagu-lagu, "Alhamdulillah." Wah, itu jadi masalah. Nah, itu. Kemudian jadi ko massempajang cedde'ki, de namarigaga malampe, nasaba de toga mattajeng. Nah, iyatu ko sempajang parellu, maderri engka tau matoa kasi tenre-tenre nuttuna makkuae. Itu madosa mani tu. Tuli makkuani ko ri molli na. Tapi iyatu sempajangnge wedding ko raka pertama tettongi, ko de natulle ko raka kedua tudang. Untuk sholat fardu. Tapi iya sempajang sunnae, namo tulle tudang tettongnge, ko meloki tudang, tidak masalah. Nah, ko sempajang sunna, namo tulle tettongnge, wedding toki tudang. Kenapa? Saya pernah kaji-kaji, oh, ternyata dewe mattona melo Puang Allah Ta'ala kui isaingi waji'e. Dena melo kui pada-pada waji'e. Jadi itu kuncinya. Makanya sholat sunnah boleh dilakukan dalam keadaan duduk walaupun mampu berdiri. Cuma engka mitu okko makkaleang-leang wita ko kita lapisie, maga. Maderri engka tau massempajang parellu loro, tudang okko kaderana, massempajang. Sisenna naita engka lobba yolo, makkedde nalai kaderana, narenrengi malala lokko ro nappa situdang. Berarti magala tetto, magala jokka natudang. Makkunru to iyaro. Cuma maderri toje to engka tau maka dareke ko sempajang, wi, mapeddi uttu ustaz e to lo massempajang nakennani asam urat. Sempajang 5 menit mapeddi uttuna, manontongi paccaya-caya 3 jang de namangirri. Engka toje to. Lelle to lasanna. Tuli maddareke nakenna asam urat, Pak Ustaz, tenulle majjenne e. Awe, monroi laoi mallanra tellungngesso de namangingi. Curu-curu ko wae. Iya to dia ko sempajang na madareke. Iya to? De to gaga ko de gaga. Alhamdulillah, itu gak ada kue. Aja napa umuruna nama ketu dari ki nasa dena je tella masigi Pak Ustaz magi nasa. Weh, nadapi nenna 59 lebbi tau macoani umuru e maga obe. Nappani api de macoa, nappani wedding ganrusu. Pa idi tau matoa de na mungkin mate maloloi, tettaki mate matoa. Idi maloloi de dua mopa itajam, ya ko de to mate malolo mate matoaki. Ena iya to tau matoa de na mungkin rewa malolo. Amateang mani natajang. Kenri melo na de ndapi. Apalagi tu toli nampi ni la kalamo. Manessa matoje tu Pak, ko macawe je lo tau, na toli engka tu lo kalamo lo siarai. Maderri ko to tudang-tudang makko nengka tabbaju pada ko engka to jokka mapute, iyana tu malakul maut dalam hadis. Datang menziarahi. Iya takkajenna-jenna makko nengka tassalimpajo makkalakal mausi. Mallau lisu tu. Dan memang itu hadis. Bahwa malakul maut itu berbolak-balik, bahkan yang mengatakan sampai 70 kali berbolak-balik. Engka tu maderri ko to tudang-tudang engka tassalimpajo rita, gilingi degaga tau. Semuanya itu dalam malakul maut yang memberi isyarat. De itu tu liampiki je tu. Ya memang aja tamacapa. Tuli tunda, tunda sempajang. Cedde-cedde natunda si cedde-cedde nasaba matu atur pi, matu atur pi. Tapi walaupun ini penting ditahu. Iya tu sempajangnge, Pak, mappammulai tama wettunna nawaji lettu cappa'na. Aja takkada pammula wettu riwaji, majani monrinna de. Iya wajibna sempajangnge wettunna. Loroe, iya naliwengi pole ko juju matanna soe, tamai loroe dan waktunya sudah wajib. Tapi iyapa napaja narekko tamai assara. Jadi, iya ko engka tau massempajang di akhir waktu, tetap dihukumi sah sholatnya. Cuma makkadami rahmat ko pammulangi, pakkamase tengnga-tengngana, addampengeng cappa'na. Tapi semua pelaksanaannya itu adalah sama kedudukannya adalah wajib. Iyanatu ampai ko massempajang issai tauwe, wedding terlambat narekko engka kajian taklim. Engka dakwah, mangkalingaki ceramah. De namarigaga yunduru issae, tette serami to massempajang issa. De namarigaga, karena tetap hukumnya sama. Cuma engka biasa pammula wettu itu yalengngi tauwe hidayah pole ri Puang Allah Ta'ala. Nah, makkitu. Cuma memang kene engka sempajang wedding ipasoro wettunna, itunda-tunda, issa. Nasaba biasa Nabitta massempajang issa agak larut malam, jam-jam 9 ke atas. Siba sahabat e nappa makkeda, "Bikene dewi tau narekko wakkitaurangi ummakku ko marejjingi ko makkui batena jamai sempajang issa, justru iya lebih makanja." Jaji makanja itu sempajang issa ko malala-lala wenni nappa jama, setengahna pi 10. Oh, tapi dua itu cakkaru duni matakko toni, maega ni setanna. Iyami narekko okkoki masigi e mabbere jama, usahakan laksanakan. Tapi ko engka taklim, silahkan. Apa mega tu tau maccara mau ustaz e naseng. Salat, masuk waktu salat, Isya sudah masuk, berhenti. Iya tiasa tau de napahang. Tinggi semangat agamanya, tapi dia tidak paham hadis. Itu gaga kodi? Nah. Macca toje panitia tamang maulu he, katodi gattung. Mega to pasalai makkeba. Iya pasti dakka maneng itu. "Man a'tama dirhaman faqad sababan li qiraati maulidin nabi, la yakhrujuna minad dunya illa rahimallah." Na nigi-nigi tau passu siddi dirham, yakini 1000 rupiah nassidekka. Faqad sababan li qiraati maulidin nabi, nassabari dibacanya sejarah Nabi, nassabari dilaksanakannya peringatan maulid. La yakhrujuna minad dunya illa rahimallah. Iyatu tauwe de namate okko lino kecuali namasei Puang Allah Ta'ala. Barakka itu. Iyanatu ampai engka dina gattu tauwe passidekka. Makkiro. Tapi iyatu Nabitta, Pak, Bu, matanre siri ladde. Onro tanre sirina de nalai agagai narekko leni aleng. Apalagi nalagai, de, de. De. Iyatu Nabitta maladde matanre siri. Na iya tau mammaulu itu Nabitta mi naccuri. Na iya Nabitta matanre siri ladda, onro ladda na matanre siri Nabitta, menrei padecengi kiswah Baitullah, Ka'bah, nairi angi pakeanna, napita bitina, tania uttuna, batisnya kelihatan. Luppa no Nabitta macella rupanna masiri, nasaba pitai bitina. Jaji iya ko engka aroane tuli nappita bitina, aroane kunru iya. Maksudna, narekko meloki melihat onro tanre sirina Nabitta. Tapi mega to tau makkokkoe massempajang nappita bitina. Iya, maderri ka tia malasa ulu. Iya na maderri malasa ulu. Fatwa tidak boleh memasang foto. Ndak boleh pajang foto. Tapi mapfoto. Alena mancaji tukang foto. Pakaian tidak boleh melewati mata kaki. Tapi makkosai, bekko je tu. Anu, iya. Pakaian tidak boleh di bawah mata kaki. Sisenna massulara massempajang. Na de nengka nassulara Nabitta massempajang, mallipa'mi. Engka ga hadisnya Rasulullah? Degaga. Nabi itu pakai sarung. Makanya sarung itu sunnah. Yaitu ampai gurutta ko Sengkang, yang di Sengkang ini di Assadia, matanratu. Makkeda iyatu pallipa'e itu ulama. Magi nasaba itu yang mengikuti Nabi. Engka ga hadis Nabi termasuk lara? Hah? Ada. Tapi ketika Nabi melakukan peperangan, tania pakai sempajang. Ini kolai mammusu. Napa Nabitta tu de nakabbang, pak baju besi napake. Ah, iyanatu nagadaikan Nabitta. Wettunna sebelum mate, 12 litere gandum nellina de nagenna dina. Dia gadaikan. Nappakatenniangengngi waju bessinna. Okko Yahudi tania selleng. Jadi Nabi itu sebenarnya punya utang sebelum meninggal. Paham ya? Nappakatenniangengngi waju bessinna Nabitta. Karena dia tidak cukup dia belikan gandum. Magi Nabitta na de nakko umma'na lao melli gandum. Padahal Islam sudah berdagang gandum pada waktu itu. De nagenna dina Nabitta, Nabi tidak mau kalau umatnya terbebani. Sempajang tarawewe lagi, akka tellumpenni Nabitta napaja lo nasaba de namelo bebani umatna. Sempajang sunna duha de nasosso najama Nabitta, nasaba mage, dia tidak mau kalau umatnya terbebani. Salah satu ciri pemimpin yang bagus adalah tidak menyiksa dengan tugas kepada bawahannya. Itu nah. Jadi makin sitongenna, Pak. Jadi itu ampai Nabitta punya utang. Aga, nappakatenniang. Makanya gadai itu boleh. Ya, ko engka tau makkeda gadai tidak boleh, itu keliru. Gadai itu dibolehkan. Dalam Al-Quran Suratul Baqarah menjelaskan gadai. Jika engkau melakukan transaksi dan tidak punya uang untuk kau bayar tunai, maka engkau boleh menjadikan suatu barang sebagai jaminan. Itu gadai. Jadi, ko engka tau makkeda de nawedding maggadai te mappakatenni, wedding. Itu justru sunnah. Cuma carata idi manggadai keliru. Pak, iya ko galu yappakatenniangeng, de nawedding yuma, de to nawedding yapparumang. Ipaamungi matteru. Makanya emas yang masuk di pegadaian tidak boleh dikelola. Itu hanya simpan sebagai jaminan. Ndak berubah, ndak digerakkan, ndak diolah. De nawedding mallolongeng, tapi tetap dipatenkan. Iwajami, ya ko leppani matu dikeluarkan barang jaminannya. Makko mati tu galungnge, iya ku yappakatenniangengngi, aja tumai, aja tapparumangi, paamungi matteru. Tapahani? Apa iya nengka sele'na mancaji ribai. Makkeda, wah, engka apa sele'na di Pak Ustaz? Boleh ada hasil, tapi dengan syarat assele'na mancaji pakkamaja. Takkatenni 10 juta, tau mai 2 taung nenre assele'na 20 juta, parewakangi galunna tauwe, aja natalai nita, karena sudah kembali uangnya. Tapahani? Mapeddi ulu ni. Mega ni nakenna. Ya ko de tulle mola iyaro, lebih baik pakai, lebih aman pakai sistem pajak. sewa lahan. Waja 10 juta, tale galunna te sitaung tumai. Selesai matu, taparewakengngi secara normal. Itu lebih aman. Tapi engka to ciddi kaidah terbaru ini yang saya dapat di dalam kitab itu. Aga, namanya jual beli berakad. Kiasa jual beli berakad, laipodangi tauwe. De' diakkatenni galunna. Makkeda balu siseng. Kada welli galummu 10 juta selama 2 tahun. Ya ko gennai 2 tahun matu, elli pemeng dengan harga yang sama. Engka to palaba iya. Jadi makkeda de' wakkatenniwi, balu bawanni, tapi pattanda tangan maneng ahli warisnya. Makkeda welli selama 2 tahun. Tapi 2 tahun pemeng matu elliwi dengan harga yang sama. De' nawedding balu poleangngi, mesti alena melli. Ya ko de' gaga dina si, tambai lagi perjanjiannya. Tapi tidak boleh ada penambahan. Itu ada yang membolehkan. Namanya jual beli berakad. Istilahnya mut'ah. Pada ku mut'ah ada jual beli perjanjian. Nah, iya ku iyaro ya lamana nassele'na de' namarigaga. Tapi ya ko nadapi 2 taung, suro di pemeng wajai 10 juta, nelli galunna pemeng. Iyaro pura nabalu lokko idi. Itu. Aja takkeda, aga nako cia dibalu, Ustaz? Makanya bikinkan surat. Materai, tanda tangan. Itu lebih aman. Engka to tu tau maggalai sawah, akkatellu nappakatenniangeng. Nakkatenni jolo tauwe, nappa ero tau makkatenni, nappakatenniangeng topa. Ero tau makkatenni, nappakatenniangeng si. Tellu ni tau makkatenni, padahal uka pundala ko rumah kabela. Ini yang jadi masalah. Tapi de' to gaga ko Sengkang di. Hah? Gaga. Tau poda memang. Kemudian, saya kembali. Iya tu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bu, banyak berpuasa. Mega mappuasa tu Nabitta, dan ternyata memang puasa adalah obat. Namo tu sempajangnge pabbura to. Apa engka nengka Abu Hurairah tengnga benni naissengngi Nabitta makkeda mapeddi wettangngi. Apa toli titti makko Abu Hurairah. Makkeda Nabitta, "Engkau sakit perut?" Makkeda Abu Hurairah, "Na'am ya Rasulullah, saya sangat merasakan sakit." Makkeda Nabitta, "Sholatlah." Suroi massempajang. Lao mala wae jenne Abu Hurairah, nappa massempajang sunna dua rakaat. Ternyata setelah selesai sholat, justru sakit perutnya berhenti. Iyanatu nakkeda tau panritae, iyatu sempajangnge pabbura peddi wettang. Kita coba ya tes. Saya pernah lakukan itu, Pak. Iya ko mapeddi wettatta sibettu lekketta, assempajang. Pabbura ladde. Makanya Nabi mengatakan, sholat itu adalah obat. Iyatu sempajangnge pabbura. Yopi di sempajangnge pallang. Onro to nako to massempajang, masija be paja. Iyanatu makkeda mabbaca imangnge malampe ladde tuli makkani. Tuanganna rokok no. Tau malasati ya tu. Nah. Padahal ke hadis Nabitta, siapa yang sholat kemudian keringatnya bercucuran, maka itu adalah rahmat, karena itu adalah dosa yang lepas. Itu barakka'na tu, Pak. Makanya Nabitta ko massempajang ni metta, yo idi marejjini mattulungi pusat, Pak, jalan lagi pas. Oh, wah, ini itu. Mega moga ji pabbere jama ko mangaribi. Hah? Oh, engka mo 10 sap. Cuma sebenarnya saya tadi sempat menegur sedikit, ini kalau dalam mazhab Syafi'i makruh hukumnya. Tempat imam yang agak tinggi daripada tempat makmum. Itu makruh. Jadi sebenarnya ko to melo mabbicara, ini ndak boleh kalau di mazhab Syafi'i. Jadi lebbi remmi onronna makmungnge matanre, naiya onronna imam. Jadi tempat imam itu tidak boleh, de' nawedding mappalanta nyenre cedde. Sebenarnya niatnya bagus, memuliakan imam. Tapi dalam hukum fikih itu makruh hukumnya. Makanya engka tu gurutta de' nami mancaji makku menre makko lebbi rengi soro elok monri. Ada ulama kita itu yang hati-hati sekali. Jadi upapahami ki, tapi de' na haram, makkarang tu pandita makruh. Jadi mesti paham. Kemudian, upasettokki, engka penting cedde. Iya gagaewe, jarang to wita na amalkangi tau. Kega salah satu amalan Rasulullah yang jarang sebenarnya orang amalkan adalah bangun di tengah malam kemudian mandi. Jarang. Dio tengah benni. Jam-jam 1 mandi. Biasa moki dio tette sidi. Ha? Iya, ko meloki tuli malolo pulana, bangun di tengah malam mandi. Jadi matoae aja nah, mancaji matoa pulana matu. Itu salah satu keistimewaan mandi tengah malam. Apa iya tu ko agamae, Bu, kemana tu anunna? Bahkan ulama hikmah itu kan tembus. Jadi kami itu biasa ilmu hikmah, ilmu yang melihat tembus itu. Makanya ada ulama, nappa ini talapalangi, oh, ini malaikat yang menjaga ini lafaz. Jadi engka tu lafaz, nala sipolokkoe, nala sipolokkoe untuk menjaganya. Makanya, laqad ja'akum itu dua ayat terakhir Quran surat Taubah, malaikatnya itu bersaf-saf. Iyanatu ampai makkeda tauwe, de nakenna te musibah narekko nabaca itu laqad ja'akum, tertolak dari bala, nasaba memang ada malaikat yang bersaf-saf menjaga orang yang membaca laqad ja'akum ini. Yang kedua, ada juga malaikatnya yang naik ke alam malakut, itu mendoakan orang itu supaya dipanjangkan umurnya. Iyanatu nakkeda tauwe, ya ko meko malampe sunge, baca laqad ja'akum tujuh kali di waktu pagi dan tujuh kali di waktu sore. Kega sore, pura sara weddingi baca, pura mangaribi weddingi baca. Apa yasengnge sore, arewei. Eto, makkedai bahasa Arab, bahasa Indonesia petang. Yasengnge pagi, pura massempajang subuh lettu cappu wettu duhae. Yasengnge petang, pura assara lettu selesai waktu maghrib. Jaji engka tu makkeda pura assara dibaca, jaji mato. Pura mangaribi dibaca, jaji mato. Tapi iya ko kapitu ibaca, dalam tafsir As-Sawi itu mengatakan bahwa tujuh fadilahnya. Tapi iya ko kasera ibaca, ada dalam satu kitab itu, kesembilan kali dibaca, maka tidak ada anak-anaknya orang itu yang berani membantah dia. Jadi, ko ceaki bali-bali ko anakta, tabaca laqad ja'akum akkasera ko elei, akkasera ko rewengi. Engka tambahan itu kalau sembilan kali. Makanya ada ulama baca sembilan kali, kalau di tafsir As-Sawi itu dibaca tujuh kali. Selain ditolak bala, dena petenna majaki tauwe, kemudian ilomoiyangi pappeneddingnge, naibimbingi tama suruga melalui, dituntun langsung oleh Nabi masuk ke dalam surga, lolongeng syafaatna Nabitta, minum di telaga Rasulullah sepuasnya. Itu barakka'na dan dipanjangkan umurnya. Jadi, itu nakkeda simakna tau panrita itu laqad ja'akum. Tapala lalu ya, dua ayat terakhir Quran surat Taubah. Ceppa'na banget Taubah. Ya, ceppa'na. Ayat 128, 129, surat ke-9. Nah, iya. Tapala ya, barakka ladde. Nasaba iyanatu nakkeda te simakna, karena rata-rata ulama itu tidak dipakai. Barakka. Kemudian, salah satu sunnah juga, sitongenna ko meloki je mabbicara mega ladde je de najama ji makkokkoe, kega mandi bersama dengan suami. Bersamaan. Biasa ki cemme ku ilalang kamar mandi sibawa lakkaitta massamang. Hah? Kenapa? Magi Aisyah dissengi Nabitta tata cara mandinya sempurna, itu karena Aisyah sering mandi bersama Rasulullah. Iya. Kemudian makan satu piring berdua, sisanya suami itu bagus kita makan. Bacakan Alhakumut Takasur supaya mage siuddaniangeng tau iya tu matteru. Kemana tuh? Cuma ini kada, oh, sisa, sisa, sisa. Aja. Justru ada ulama itu yang mengajarkan, makkeda iya ko pura manre lakkaitta namesso, aja nabissai pennena, idi bainena male nappa iyaro tanre. Itu berkah dari suami. Engka tu barakka'na, tapi idi de'ga lakkaitta sabaran. Idi de'ga lakkaitta sabaran. Itu sunnah. Meminum sisa suami itu sunnah. Makanya Aisyah itu merengek ke Nabi minta sisa minumannya Rasulullah. Itu barakka'na Nabitta. Makanya karena iyatu Nabitta memang tau paddarana lagi Nabitta, wettunna pura berbekam, nalengi sahabat nasuro mabbengi, tapi minum. Nainung. Darahnya Nabi yang keluar itu yang hasil bekam, maka disuruh makkeda engka darah, ko darah kotor, abbeng. Kemudian dia keluar dari rumah, kemudian dia minum. Kemudian setelah itu dia masuk. "Ya Rasulullah, saya sudah simpan di tempat yang aman." Kayak Nabi ta, "Kenroi mutaro?" Makkeda, "Saya sudah simpan di tempat yang aman." Nabi bertanya lagi, "Di mana kau simpan?" Dia mengatakan, "Saya meminumnya, ya Rasulullah." Nabi kemudian melihat mukanya, kemudian mengatakan, "Demi Allah, darahku yang bercampur dengan darahmu itu tidak akan disentuh api neraka." Itu barakka. Itu darana Nabitta, tapi darana Nabitta. Aja darana lakkaitta. Pusa'na lagi Nabitta pabbura. Nallullukengmi apa mi nala, nalullukengngi nappa napacuro ko wae, kemudian diminum, itu untuk obat sakit perut dan demam. Tapi engka tau panrita, lain pembahasannya. Saya dapat di kitab hikmah. Aga? Makkada salawa ibaca, nappa yala wae okkoe kadangae, yattettukeng okko limae. Yattettukeng okko, yattettukeng ro apa eko, apa istilahnya, ujung lidah dibawa ke langit-langit, kemudian baca salawat. Biarkan air itu turun, kemudian itu kapas dipakai, diambil di ujung lidah. Kemudian baca salawat tujuh kali, kemudian celupkan ke air dan minumkan ke anak. Itu obat. Pa engka tau makkada, iyatu pusatna Nuru Muhammad ini yang ada di langit-langit. Makkeda waena Al-Kausar, itulah air Nuru Muhammad. Dan itulah obat. Itu dalam ilmu hikmah. Kemudian, sijanna maccarama. Manyameng ni hati ditudang ya tetap. Saya sudah 3 jam ceramah. Pengantin tadi jam 10 sampai 11. Sudah duhur, jam 1 sampai jam 2.30. Jam 3, jam 4 tadi mulai start sampai jam 5 lewat. Baru ke sini. Ceramah lagi 1 jam lagi. Ya, alhamdulillah, saya hanya ingin sampaikan begini. Selama nalengngi sunge Puang Allah Ta'ala, nalengngi adisingeng, taggangkulleangeng memenni passukku i agamana Puang Allah Ta'ala. Aja na to malasa panappa to melo masigi. Aja na to malasa panappa to me massidekka. Aja na to madodo panappa ki me massikiri. Pigau memenni ri wettu malolota. Jama memenni selama kita diberi kemampuan. Magai? Nasaba engka matu isukkuruka ko sori monri, ko ijama memang di waktu muda. Makanya anak-anakku yang dari As'adiyah ini yang rajin mengikuti ceramah, itu satu keberkahan. Barakka loppo iya. Barakka loppo. Magai? Masih muda sudah dimanfaatkan untuk menuntut agama. Pa engka tu napoji Puang Allah Ta'ala tau mattuntu ke paddissengengnge, tapi ko tau malolo, tau matoa napoji, tapi maladda napoji ko tau malolo. Pa engka ji tu sipa, pa iya naddakke ko tau makanja metu iha. Ina pasti sa tau kasiasi mabessa makanja. Tapi makotomi tu. Tau sogi mabessa makanja ladde. Apa jadi? Iko tau kasiasi nappa melo malanra, nasedodong ibu imang. Nda kasi kenala lanra. Gaga, dena jaji. Dalle do cili, tapi yako tau sogi na mabessa, mappajaji itu. Jangan sigi. Ya patuju anunna, ya patuju anunna. Langsung. Maki, tapi engka tu tau nacecca ladde Puang Allah Ta'ala. Kega? Tau kasiasi na maborro. Oh, nacecca ladde Puang Allah Ta'ala itu. Tau kasiasi na maborro. Kega si tau kasiasi maborro? Termasuk tau kasiasi de nalo majjuma. Itu nasaba makkeda Nabitta sempajang jumana tau kasiasi passelle menre'na Makkah. Jaji ko tau sogi lao majjuma, appala jumani nalolongeng. Iya ko tau kasiasi lao majjuma, selain pahala Jumat, dia juga dapat pahala haji. Iyanatu ampai Nabi pernah berdoa, "Kumpulkan kami bersama dengan orang-orang miskin." Makkitu, tau kasiasi, magai, itu tau kasiasi mega barakkana, ko suri munri manyamengi matu, dena mega tananya. Ya ko handu-handu na sulara na ba, makkeda malaika, "Aga ji mita nanya ki ko aha tarunno tama." Gitu. Manyameng. Iyo pui di nappa ya ko tena HP to, pasiang ila sele HP, mu siaga bola, maka dia ko bajujumu ke di konge, oh jilbabmu siaga. Padahal pakaian yang lewat 40 hari tidak dipakai itu minta pertanggungjawaban kelak di hadapan Allah. Engka apa wajunna makkunrai, Pak, de na megenna. Botting bali bolana massaraka, botting sappisenna massaraka, botting sappuloanna massaraka, botting sibawanna majjama massaraka. Engka to makkunrai ko mega botting mapeddi ulu, tania botting peddi ri ulunna, de'ga pajjaina ulu. Apa de'pa naleppa sarung jaina iya rolo na kasi mejai. De'to gaga padi? Hah. Matanra tu aju de' naleppa. Engka noki pajjai ko lekka'na makkeda seperdua. De'to gaga koe. Makko memang tiwi ta, Pak, iya meto makkunrai, engka meto dosana makkunrai tu de'pa nabbaju-baju na madosa. Iya na me pake wajujuna nasaba makkedai matu te tuli iya mana napake, padahal ina kena kada tau ya de' na mi makkeda. Makkoga? Makkoa. Asakka. Iya roane, Pak, de' gaga engka lalo roane jasa'na talima tau de' natolai. Engka lalo roane, Pak, jasa'na napake botting, napake pabbotting anakna. 22 tau de' natolai jasa'na. Iya makkunrai de' namejai. Ena tu ampai makkeda ogie, ko meko mabbaine, passadiako aju, waju, kaju, aju-aju. Aju, bola, waju, pakeang, kaju, anre-anre, aju-aju, anu. Passadiako. Iya memang toki-toki, biasa makkeda, mullepi maccangngeri dapurang yang kapitu. Iya makkokko akkappana. Iya. Jadi, Pak, maka wata memang makkokko. Keadaan makkunrai di semana urusanna. Tena suka ya anu, wata mega betul makkunrai makuttu, Pak. Nala to mani aga lipat, okko mana mani online nih. Nabuka mani bang HP-na, tolong bawa ini, Gojek lagi datang. Wah. Namo sanggara COD to. Makkunrai kuttu. Kuttu ladda to iya tu. Tena nisseng massanggarai. Engka to nisseng naseng mapeddi wettang iyanu ko Jakarta, mapeddi ulunna iyanu ko Juppandang, punna bo sapeda iyanu ko Bone, engka iyanu mapeddi isinna ko sapeda Jakarta, engka tu iyanu mattunu bale ko Pinrang, engka iyanu ko Sidrap mapeddi ulunna, padahal laki-lakina jama-jama aja nisseng. Makko manenni HP naita. Tekko lo mabbarakka. Itu gaga koe. Ya namanya kami cawa, mega kenna. Aja lalu, Bu. Barakka pole ko Nabitta yang juga sekarang sudah mulai hilang adalah makan bersama. Yolli ananakta, yolli anureta, yolli silessuretta, suami dan istri makan bersama. Barakka iya tu, magai. Siapa yang makan bersama maka jauh dari penyakit. Iyo, ku idi, anakta manre ki olona televisi, bapakna manre ki sena kadere, tembakna pada pura. Engka lalo tomatoa masessa ulunna magai, anakna manre lari. Natimpo anakna mako lari sidokko, lokka di bolana, macco sidona lo timpo koro. Anak-anak 40 taung iya tu. Engka makko. Iya tu manre tattongnge anggotana setangnge. Yopo iyaro manre silellu. Nenena setangnge iya tu. De'to gaga koe? Engka. Iya manenna iya. Pekko lo macawe lokko Nabitta na de' gaga tuju jamae. De' gaga tuju jamae. Makanya kita jauh dari Nabi, susah bermimpi ketemu Nabi, susah khusyuk dalam sholat. Masalah memang. Waju-waju iya mesti pake maggosip, iya mesti pake matinro, iya mesti pake massempajang, maka rajin. Iya bajunna Nabitta dua baju sempajanna, ciddi maponco-ponco, nasaba de' nagenna kenna. Satu yang agak panjang. Makkiro dua pasang itu baju sempajanna Nabitta, tapi iya tomi napake ko memang sempajang. Iyo, iya dipake olahraga, iya dipake tama pasae, dipake lo mabbutabbe, dipake massempajang. Assasa, tapi iya ko masiriki pake lo pasae, mestina lebih masiriki pake siolo Puang Allah Ta'ala. Itu hakikatnya kalau pakaian. Iyana tu ampai jenne. Iya ko tu pura majjenne massempajang mangaribi. Nama anu nasedding ajjenne ni pea supaya magai. Setan itu dipadde jin, dipadde setan. Jenne itu mappadde setan. Iya ko to majjenne memperbarui wudu itu lagi mencas kembali. Memang matinro tai suruh majjenne. Padahal iya ko matinro tai kan rusak jennena to. Orang yang tidur kan batal wudunya. Ko Syafi'i de'. Ko matinro tudammu ini ko matinro dulu. Ko talentangi batal wudunya nasaba iya ko mettu de' nasedding. Apa iya ko tudang rapa itu de' mungkin mettu. Tacoba ni gare mettu itu darah, karena de' namelo massu. Makanya Imam Syafi'i mengatakan, tidur dalam keadaan duduk itu tidak batal wudu. Yang batal ketika telentang. Nakiro. Itu, tapahangi. Makanya, iyatu jenne makotu. Tapi magi tinrona tau majjenne tenapa lo matinro. Ini kan sunnah. Berwudu kemudian tidur. Magi pe tau matinro na rusak jennena. Magi dihukumi ko mate te ko majjenne nappa lo matinro. Na mate ko laleng tinrona, yaseng mate syahid. Karena ada hukum bahwa orang yang tidur itu tidak kena hukum sampai dia bangun. Makanya ko majjenne ite na matinro, pura majjenne nalo matinro, na de' nengka napesedding natakko mate, berarti dihukum masih ada wudu. Iyatu ampai tau matinroe, narekko matinroi tauwe tette 2 mani ele napesedding, Allah, de' muassempajang subuh. Aja na tamette-mette, kalau majjenne, nappaki massempajang subuh, nappai subuh tu. Apa degaga hukum kennai tau matinroe, gangka iya moto. Nah. Magi nakkeda aja na tammette, dena wedding mabbicara. Iyami ko monro siki mannenna, pede terlambat ni. Tapahani? Lekamu tu naseng dena massempajang subuh, Pak Ustaz. Magi, naseng pura na mabbicara. Dena ko atu. Nah, Pak Madari je kasiangan. Manontong paggolo, manontong sinetron, weh, weh, weh. Tau matoa tuli manontong sinetron, paja-pajai wasana. Sinetron anak SMA tuli naita. Telluni appona. Ampai makkeda, taniana je anak-anak, makkokkoe mappatasela-sela, namo tau matoa mappatasela-sela tona je. Pamega toni tau matoa mappirang. Maega. Itu dalam, Pak. Maega. Taroi nakenna. Iyaro ubangnge, makkeda Nabitta, uban itu adalah malaikat. Makanya itu ampai ubangnge, Pak, laiyolo malampe iyatu. Laiyolo itu. Lebih cepat pertumbuhannya itu. Maka Nabi mengatakan itu akan menjadi cahaya. Metto tu ubangnge, Pak, maccahaya metto tu. Coba gare tappa-tappari lampu tite ko ubang itu, lalak metto. Dia tidak seputih akna, iya kongka ula mapute, uban memang beda-beda. Lemme matti itu. Kenapa? Karena itu Nabi memang mengatakan. Iyatu ampai natten Nabitta yuddu ubangnge. Aja tuddu. Dilarang itu. Makanya salah satu kesyukuran orang yang tumbuh uban. Yo, pui itu di melo kiasa malolo. Lao ni massemer. Itu kagak koe. Tau matoa gimpe tu iya tu. Nangka tau matoa tuli lao massamer, massamer, tabacangi surah Yasin na masija makkappo. Kemudian yang terakhir, saya wasiatkan, sebenarnya banyak hadis-hadis yang Nabi sampaikan itu adalah cabang-cabang iman. Tapi engka tu cabanna imangnge makanjala, termasuk memuliakan tamu. Ini yang paling pokok sekarang, nasaba mega di tau makkokkoe, Pak Bu, de namuliakan tamunna. Ya ko engka tamunna, tellumi menne mabbicara. Ya napura iyaro ma-HP menne. Natanai ko engka tamunna, maga lalengnge, sehat-sehat, oke, alhamdulillah. Eloki manre, purani ma-HP menne. Saya minta kalau ada tamu, matikan handphone. Simpan, kemudian kita bicara. Mega tau, Pak, de nasewa ada anakna laleng sessu siwenni. Mage, nasaba ma-HP maneng meni. Anakna ma-game, ambo'na ma-YouTube, indo'na ma-online. De gaga keberkahan dalam rumah tangga. De nasipabbicara, Pak. Magi anak-anak makkokkoe tidak dekat dengan orang tuanya gara-gara ini. Sebab online maneng mai. Onro tona nanae magguru pake maneng online. Tapi alhamdulillah sudah tatap muka kapang Wajo di. Alhamdulillah. Cedde i masessa pemerintah makkibua ijazah mega ladde. Apa ciddi anak-anak massikola lettu anurena magguru maneng. Indo'na magguru to. Makkedaka iya wettunna engka corona muduppai. Magai? Murasai ki yasengnge massikola. Tuli nacairi, nacairi gurunna, nana cairi anakna. Sisenna anakna nappai tellungesso nakakkangi ulunna. Tadi mattalipo, de'ga nawedding patama anakna nappa pesantrengnge, Pak Ustaz, ka iye de tampi ampi mui jolo. Naseng toba nak kasi nataro anakku. Aku murasai di. Magi, maga parajinna guru, iya itu dua mi anakta ya guru lebbi 100 nampi. De metona de dialenga sabbaraka guru pesantrengnge, Pak, de. Nangka mana rupana anakku pesantrengnge, engka metona anak, Pak, keno-keno ri mondok itu maroca. Engka meto, kadera nakatani, kadera sabo, jadera nakatani, jadera rappa. Engka meto keno-keno ri mondok itu te maka roca, ko pitu mondok situ magaru, engka metona anak makko. Magai, imonrinna issa nakkibuai. Makko meti, Pak, makkeda gurutta, iya nengka anak-anak yakkibuai monrinna issa, mutilo pesantren yolo rewe lao bolamu naiko. Musuro lao mangaji, lai mappidogeng. Suro lao magguru, lai mammeng. Magai, imonrinna issa makkibuai. Iya ko meloki mita anak-anak pattuntu sikola agama, wedding macai tau panrita, akkibuai monrinna loro. Kenapa hadis mengatakan ketika engkau ingin masuk ke dalam kamar orang tuamu, di siang hari ketuk pintunya. Magi diketuk? Karena di situ ada tempat beribadah bagi orang. Ibadah maksud saya adalah berhubungan untuk mendapatkan anak yang soleh. Iyanatu nakkeda gurutta, iya yakkibuai monrinna issa tau kunru iyatu. Iya yakkibuai monrinna loro tau panrita iyatu. Tapi iya ko meki kaminang makanja, yolona sibai monrinna subuh itu jalannya para nabi. Tapi ingat, aja takkibuai ko cakkaruddu laddaki, nasaba iyanatu anak-anak ko jajiwi, maderri iyatu nanaik witanai manganga balu. Kenapa dilarang? Kan tu anak-anak makkoro, anu jadi. Tau cakkaruddu ladde gitu. Maliwaseng ladde ki takkibuai, iya tosi tu anak-anak makketu, Pak, de nulle mattarima ladde. Cinampa na mapeddi ulunna ko mattuntui paddisseng. Masso ladde ki takkibuai makkoto, iya tu anak-anak e paccodokeng. Iyatu ampai makkeda gurutta, nengka anak mabbali-bali berarti mega passuroanna indo'na wettunna nillau bapakna. Makkebbi bapakna nasaba deng juta lu. Tutup jadi kata tu tengah mana tu. Kakang aja lah tuan jadi. Makai wanakna iyatu matu ko jaji. Makkotiha dan itu dalam kitab hikmah dijelaskan. Saya kira cukup sekian, akhirul kalam. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi.